الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай кхечира Риядус-Салихьин жайна доьшуш باب التفكير في عظيم مخلوقات الله تعالى. Дала кхоьллина долчу махлукъат, цо кхоьллина долчу хӀуманна ойла яр. وفناء الدنيا, хӀара дуьне дӀадер хилар. وأهوال الآخرة, эхартехь тӀеӀиттал дезаш долу хӀуманаш. وسائر أمورهما, иштта эхартехь, дуьненахь хир долуш долу кхин хӀуманаш а, цунна ойла яр. وتقصير النفس وتهذيبها وحملها على الاستقامة. Стаг ша Ӏамавар, тӀаккха нийсонан тӀехь латтарна а, иза шен дика хӀуманна тӀехь кхиадар, вочу хӀуманах хьацӀандар а. قال الله تعالى, Дала боху: قل إنما أعظكم بواحدة. ТӀаккха أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. Дала шуьга баккъала ала ахь, ас шуна цхьана хӀуманца хьехар до, хьехам бо, хӀитта шадерш АллахӀа дуьхьа дӀа шишша я цхьацца, ثم تتفكروا, цул тӀаьхьа ойла еш. Дала кхоьллина хӀуманна вай ойла дуьйладелчи, эцу Делан возаллий, эцу Делан ницкъан, цуьнан сийлаллин тӀекхоьру ду адам. Дала кхоьллина хӀуманна ойла яр цунна чӀогӀа мел хуьла а, цу ойланах хьахуьлуш йолу асар чӀогӀа мел хуьла а, АллахӀ вазвар алсам хир ду стеган. Тахана вай ойла йичи, вай дагӀмаш вай ойла йича, вай дегӀа вай ойла йича, вай сина ойла йича, вай схьакхолларан ойла йича, вай схьадовлар хӀокху дуьнен чу ойла йича, дукха хӀуманна стаг ойла ян хӀума ду. Цу Делан ницкъан цецволуш, и Дела вазвеш, цу хьоле вуьгу хьо. Стигланий, латтаний ахь ойла йича, кӀоргге хьо чу воьлча цунна ойла е. И шен кхоллам мел тамашийна хӀума ду иза. ХӀора хӀума а хьалаьцча Дала кхоьллина долу. Мел тамашийна хуьлу цуьнан кхоллар. Мел инзаре хуьлу иза. Мел дукха къайленаш хуьлу цигахь. Баккъалла а сий долчу, веза волчу АллахӀа ца кхоьллича, ша иштта хӀума схьахуьлийла а доцуш. Жима зингатахь хьалаьцча цунна ойла йича, мел дукха хӀума хуьлу цигахь ойла е, цунна схьакхоллар, цо лелош дерг, церан юккъахь шайн долу хӀума. Муьлхха а хӀума хьалацахь Дала кхоьллина долу. Ойла йича баккъалла а ийман сов догӀу стеган. ТӀаккха цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайга ойла е боху Дала, ша кхоьллина долчу хӀуманна ойла е боху. ХӀокху дуьненан ойла яр, хӀара дуьне дӀадаларан ойла йичи, хӀара дуьне дӀатасса атта хуьлу, эхартана тӀеверза атта хуьлу. Эхартахь хир долчу хӀуманна вай ойланаш йича, жоьжахате, тӀаккха Ӏазапаш, тӀаккха дика хӀумане вай дуьгу, дика хӀуманаш даре, совдовларе дуьгу вай, вон хӀуманаш Ӏаддитаре дуьгу вай, валар дагахь хуьлу вайна. Цундела Дала боху вайга, ойла е боху, алахь, хӀай Мухьаммад, кхайкхам беш болчаьрга хьо, жинаш сайн ву бохучаьрга алахь: إنما أعظكم بواحدة. Ша шуьга цхьа хӀума до, цхьа хӀума олу ша шуьга. ДӀахӀитта шадерш а Делан дуьхьа, цӀена Делан дуьхьа, дегӀан безам боцуш, цхьана хӀуманна дуьхьа а доцуш, шишша цхьацца дӀа а хӀоттий, ойла е боху. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан балха хьокъехь, цуьнан хьолан ойла ейша боху. Билгалдер ма ду шуна иза жинаш сайн ца хилар. Иза аят ша цу сиякъехь догӀуш ду. Вуьшта кхин дӀа мел долуш долу хӀума а чулоцу цо. Ойла яр Дала кхоьллина долу махлукъаташна. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Баккъалла а, стигланаш, латта кхолларехь, де-буьйса хийцадаларехь билгалонаш ма ю хьекъал долчу нахана. Хьекъале дайна. И хьекъале дай муьлхаш бу? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Уьш дер бу АллахӀ хьехош верш. гӀевттина болуш, хевшина болуш, агӀонга дӀатевжина болуш. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Ойла йо цара стигланий, латтанаш кхолларе. ربنا, олуш, хӀай тхан Дела, ما خلقت هذا باطلا, хӀара эрна кхоьллина хӀума ма дац ахь, سبحانك, цӀена ву-кх хьо массо а сакхте долчу хӀуманах. الآيات. Баккъала а доккха хӀума ду Дала Ӏазза ва Джалла кхоьллина долуш долу хӀума. Вай ойла дуьйладелча, хьайн метте хьо вижина волчу стигала хьалхьаьжча, стигланахь сакхеташ долу седарчий тӀе хьо ойла ваьлча, баккъала а хьо хьере вуьгур волуш, хьо цецвоккхур волуш, Делан махлукъаташ дукха тайп-тайпана. Иштта баха Дала Ӏазза ва Джалла: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Хьовса уьш. ТӀаккха Дала адам сутара деш, тӀекхойкхуш ду, побуждать деш. Эмкал, كيف خلقت, муха кхоьллина ю и? Оццул беха некъаш, мала хи а доцуш, оццул йовхачу хенахь, оццул хала шена тӀейоьттина хӀума а йолуш, гӀум аренаш хадош дӀайоьдуш йолу и эмкал. Тамашийна хӀума ду и дан. Цуьнан кхолларна ахь ойла йича, цуьнан хьола ахь ойла йича. Ца хьовса уьш, эмкал муха кхоьллина ю. Дала хьахийна эмкал, хӀунда аьлча цу нахана, Ӏарбошна, церан дӀасалела хӀума и хиллан дела, и эмкал. Тахана а вай ойла йича цу эмкале, ма доккха хӀума ду иза. Тахана къаьстина цхьацца тайп-тайпана передачаш хуьлу, программаш хуьлу, акхарой церан дахар дуьйцуш. Массо а шераш царна гондахь бовлий, хьийзаш хуьлу и нах. Цара и мел долу хӀума хьадуьйцучу хенахь, ахь тӀехло, и ша долу хӀума девзаш доцуш цхьа тӀехло хьо ойла ваьлчи, дикка хӀуманна тӀе кхуьу хьо. Амма цхьа кӀорге хьо чу воьлча, баккъала ойла еш, тафаккур хьо хилчи, тӀаккха гуттар а чӀогӀа, гуттар а чӀогӀа ийманехь адам совдолу, гуттар а чӀогӀа Делан кхолламанна тӀекхуьу иза. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت. Иштта ца хьовса уьш, то есть хьовсийла уьш боху тӀекхойкхуш ву Дела, стиглане иза муха кхоьллина ю, и муха хьалаайина ю. Дала хьалаайина иза вайна тӀехь тхов санна, вайна тӀеюжуш яц иза, и хьагуш бӀогӀамаш царна дӀахӀиттийна яц иза. وإلى الجبال كيف نصبت. Иштта хьовсийла лаьттанаш, аьлчи, лаьмнаш, уьш муха дӀадоьгӀна ду хӀокху лаьттах. ДӀатоьхна долу хьостамаш санна лаьтташ ду и лаьмнаш. Тоьхна долчу хьостамо хӀума меттах ма ца ялийттара, иштта латта чӀагӀлуш ду цу лаьмнашца. وإلى الأرض كيف سطحت. Иштта хьовсийла уьш, латта Дала иза муха даржийна. Вайна цу тӀехь даха аьтто болуш, цу тӀехь вай дӀадаха йиш а йолуш. فذكر إنما أنت مذكر. Хьехам бе ахь, хӀай элча, боху ду, فذكر царна. Делан Ӏазапах кхерам таса ахь царна. إنما أنت مذكر. Хьо баккъал хьехамча, хьехам беш верг ву. وقال تعالى, иштта Дала боху: أفلم يسيروا في الأرض فينظروا. Ца лела уьш лаьттахь, хьовса а хьовса, боху хӀун ду, Дала адам тӀекхойкхуш ду лаьттахь лелаш, хьовса хӀокху лаьттахь хиллачу хӀуманна, вайл хьалха хилла долу умматашна хӀун хилла, уьш дӀа муха девлла, мел чӀогӀа царах цхьа а бух ца виссина. Мел чӀогӀа шайн гондахь го берш ца виссина цхьа а бух, ша верриг дӀаваьлла, иштта дӀа вай девр ду. Цундела вай Ӏеха ца дала, Дала бохучух дӀахьевзина болчу нахана хиллачух тидам вайна хила, терго вайна хила, хьехам вайна хила, Дала тергаме лаца боху вайга ша долу хӀума. Вай доьлхуш догӀуш, дуьйцуш хезаш, Дуккха хӀума ма хеза вайна умматашна, вайл хьалха хилла долчарна хилларг. Мел чӀогӀа уьш хиллехь а, цхьана дийнахь дӀабевлла уьш. Мел чӀогӀа тахана адам хиларх а, дӀадер долуш де ду цунна. Цундела эцу хӀуманна ойла ян еза, Дала кхоьллина долу махлукъаташна вай ойла ярца, адам Далла Ӏазза ва Джалла цо бохучехь кхин а совдолу и адам, Далла муьтӀахь хиларгахь совдолу иза. ТӀаккха цунна, цу хӀумано ойла яро ийманехь совваккхарца, Ӏамал-Ӏибадат совъяккхарца Далла герга воьду иза. Цундела боху вайга Дала ша кхоьллинчу хӀуманна ойла е. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.